Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, accūpasatthā paṇṇaraso. Yadidaṃ sabbatakāra saṅgho, upasatthaṃ kāreyappaṭimokkhaṃ, uddiseyya kañcaṃ kassapūpakaccaṃ parisuddhaṃ, āyasmanto ārocetha pāṭimokkhaṃ, uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā taṇhī bhavitabbaṃ, taṇhībhāve na kho panāyasmanto parisuddhāti. Vedissāmi yattha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne sāmaṇo santaṃ āpataṃ nirvikareyya, sampajjena musāvādassa hoti, sampajjena musāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sāramaṇena bhikkhunā āpannena visuddhipekkhena santī āpatti āvikātabbī, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā saddhiṃ sājīvasamāpanno saṅghaṃ apaccakkhāya suppariyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā āṭānāṭiyaṃ saṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinne tena riccena coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corassepi lose mulahasseṭṭhenasseṭṭhe tathārūpaṃ bhikkhu āṭānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sappariyesuya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abhū purisākkhante iminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitassāyuti. Iti cittamanocattasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ ātopanayikaṃ alamariyaṃ ñāṇadassanaṃ samudiccareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpannavisuddhā bhikkhu evaṃ vadeyya: Jānāmevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yassa bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu hissa taṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅgītiseṭṭhā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetānikā sukkavisaṭe aññatra supinante saṅgītiseso. Yo pana bhikkhu āṭāna vipariṇatena cittena methugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅgītiseso. Yo pana bhikkhu āṭāna vipariṇatena ca tena mitto khemaṃ duṭṭhullāhi vijāhi abhiseyya yathā taṃ yuveyuva tamethuno pasañhitāhi saṅkhīti sesā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena ca tena mitto khemassa santike attakāmapāricariyā yāva naṃ abhiseyya itthattakāmagāni pāricariyā naṃ yamīti sasīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunopasañhitena saṅkhīti sesā. Yo pana bhikkhu sañcarittasamāpattiyā atthāya vipurisamataṃ purisassa ve adhimataṃ ciyataṃ neve antamassa taṅkhaṇikāyapi saṅkhīti sesā. Saññācikāya pana bhikkhu na kuṭaṃ kareyya mānena asāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikaṃ karetabbe tatretaṃ pamāṇadhikassa āmetassa vidatthiyā sugata vidatthiyā tiriyā sattattarā bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhavo tasmaṃ aparikkamane saññācikāya kuṭaṃ kareyya bhikkhave anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ ve attakāmāya saṅkhīti sesā. Mahallakaṃ pana bhikkhu na vihāraṃ kareyya mānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhu abhinetabbo vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhavo tasmaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ anabhineyya vatthudesanāya saṅkhīti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tathātosaṃ āpattito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appavanamānaṃ imamha tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamanuggāhiyamāno ve amūlakañca vādaṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tathātosaṃ āpattito aññāpakiyyassa adhikaraṇassa kañci disānissamataṃ upādiyā pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appavanamānaṃ imamha brahmacariyā cāvayante tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamanuggāhiyamāno ve aññāpakiyyañca vādaṃ adhikaraṇaṃ hoti kañci disānissamataṃ upādāno bhikkhu ca dosaṃ pattadhāti saṅkhīti sesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa pītiyā parikkāmāya saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādiyā paggayha tathāya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā samaggassa saṅghassa pītiyā parikkāmepi tena saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādiyā paggayha adāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samudāmino avivadamino ekaddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. Bhikkhu bhikkhūhi yo vādattiyaṃ samanubhāsitabbo tassa parinissaggiyaṃ yo vādattiyañca samanubhāsiyamāno taṃ parinissajjeyya. Acetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya saṅkhīti sesā. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vigatavittakā ekavi dvevitayā viti evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha dhammavīti ce so bhikkhu vinayavīti ce so bhikkhu amhākaṃ ce so bhikkhu candañca ruciñca ādiyā voharati ce na tenupassati amhākampi taṃ khamatīti te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ me āyasmanto evaṃ avacuttha na ce so bhikkhu dhammavīti na ce so bhikkhu vinayavīti me āyasmantānampi saṅghabhedo rucitaṃ sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho samudāmino avivadamino ekaddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yo vādattiyaṃ samanubhāsitabbo tassa parinissaggiyaṃ yo vādattiyañca samanubhāsiyamāno taṃ parinissajjeyyuṃ acetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyyuṃ saṅkhīti sesā. Bhikkhu paneva duppaciccittakā hoti uddesapariyāpannesu sakkapatesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti me maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmantena kiñci vakāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā veramathāyasmanto kamavacanīyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanī te bhikkhū vadantu sahadhammena. Bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti sahadhammena. Evaṃ saṃvattihitassa bhikkhavato parisāyāti. Te aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena te evañca so bhikkhu bhikkhūhi avocāmi, no tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yo vatthati yaṃ samanupassitabbo tassa parinissaggeya, yo vatthati yañca samanupassiyāmi no taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya, saṅgītiseso bhikkhu paṇḍive aññataraṃ kimmā ve nikkhammā ve upanissāya viharati kuladūsakapāpā samācārā, tassa kho pāpakā samācārāti. Sante ca vaseyyanti ca kulāni ca tena duttāni dissanti ca vaseyyanti ca, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsakapāpā samācārā, āyasmato kho pāpakā samācārāti. Sante ca vaseyyanti ca kulāni ca yasmatā duttāni dissanti ca vaseyyanti ca, so bhikkhu matā yasmā imamhā āvāsā alante idha vasena. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi vocāmi, no te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisakāreyyā āpattiyā ekañca pabbajenti ekañca na pabbajenti. Te so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ avoca: Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsakapāpā samācārā, āyasmato kho pāpakā samācārāti. Sante ca vaseyyanti ca kulāni ca yasmatā duttāni dissanti ca vaseyyanti ca, pakkāmata yasmā imamhā āvāsā alante idha vasena. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi vocāmi, no tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yo vatthati yaṃ samanupassitabbo tassa parinissaggeya, yo vatthati yañca samanupassiyāmi no taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya, saṅgītiseso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto therassa saṅgītisesatho mayā nava paṭhamā paṭṭhikā cattāro yāvatatiyaā yesaṃ bhikkhū aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yāvadehaṃ ciraṃ paricchāti, te tāvadehā tena bhikkhunā āgamā parivatthabbā, parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārataṃ bhikkhū minātāya paribbājitabbaṃ. Ce na minato bhikkhu, yattha siyā vīsatikāno bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena pacce ūno vīsatikāno bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya. So ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samijjheyya. Tatthāyasmante pucchāmi, kañcettha pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kañcettha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kañcettha pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Saṅgītiseso teso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhūmi uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mittugāmena sādhaṃ eko ekāya pariyājane āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamena saddheyyavacasā upāsikā disvā tānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena vattheyya, pārājikena ve saṅgītisesena ve pācittiyena ve. Nisajjaṃ bhikkhu pariyanāmino tānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena ve saṅgītisesena ve pācittiyena ve yena ve sā saddheyyavacasā upāsikā vattheyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana pariyājanaṃ āsanaṃ hoti niraṅkammaniyaṃ alañcako hoti mittugāmaṃ duṭṭhullāhi vijjāhi obhesito. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mittugāmena sādhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamena saddheyyavacasā upāsikā disvā dvānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena vattheyya, saṅgītisesena ve pācittiyena ve. Nisajjaṃ bhikkhu pariyanāmino dvānaṃ dhūmīnaṃ aññatarena kāretabbo, saṅgītisesena ve pācittiyena ve yena ve sā saddheyyavacasā vattheyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto dve aniyatā dhūmī. Tatthāyasmante pucchāmi, kañcettha pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kañcettha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kañcettha pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhūme uddesaṃ āgacchanti. Na te tacīvarasmā bhikkhunā upatasmā kaṭhinena sahaparamaṃ atirekacīvarandhiritabbaṃ taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmā bhikkhunā upatasmā kaṭhinena ekarattaṃ bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmā bhikkhunā upatasmā kaṭhinena bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā kappameva kāretabbaṃ. No ce saparipūrena saparamattena bhikkhunā tacīvaraṃ na kkhapetabbaṃ ūnaṃ saparipūreyya satiyā paccaseyya tato ce uttaraṃ na kkhappeyya satiyāpi paccaseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dvipiyaviya akālapiyaviya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññātaparivātakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo ajjannacīvaro vī hoti bhikkhunā tacīvaro vī ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatāne vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭho pavāreyya santaruttaraparamattena bhikkhunā tañca cīvaraṃ sādhitabbaṃ tato ce uttaraṃ na bhikkhu paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatānassa vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā bhikkhuṃ cīvarena acchādessameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata mā āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehī ti kalyāṇakamyataṃ ūpatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātikānaṃ gahapatina vā gahapatānena vā paccekacīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvaraṃ nicetāpetvā atthānamaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata mā āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upavasantha ekamantaṃ kalyāṇakamyataṃ ūpatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rīcīvare ca bhikkhū vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duṭṭhena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānamaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehī ti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya atha panāyasmato kacce veyyāvaccakaroti bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi saññatto samaye upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessati. Te cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamatvā dvātakattaṃ coditabbo āpataṃ tattha samaṃ vā kātabbaṃ dūto vā pahītabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇatha na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupubbaheyyuṃ yañca tāyasmanto sakaṃ me vasakaṃ vinassati. Ayaṃ tattha samayo cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kasiññā missakaṃ santhataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakallakkhanaṃ tilakalomena santhataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā cīvara Daṇḍataṃ kārayāmi. Anena dvepi kesodapalakkhaṇaṃ elākalomānaṃ āditapidantiyānaṃ uddisanaṃ catutthakucchāriyānaṃ anaticci bhikkhu dvepi kesodapalakkhaṇaṃ elākalomānaṃ dantiyānaṃ uddisanaṃ catutthakucchāriyānaṃ navaṃ saṇḍataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saṇḍataṃ kārapetvā chappese niddiritabbaṃ orane cecchanaṃ vessanaṃ taṃ saṇḍataṃ vissajjetvā ve avissajjetvā ve aññaṃ navaṃ saṇḍataṃ kārapeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Cetaṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve opanayikataṃ vissatiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ keyyavakkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavakko dutiyo dassahaparamaṃ atirekapattotthirittabhūtaṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañca pattānena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyantoso ca tassa bhikkhuno bhikkhu patto yāva pattena yādhiritabbo te ayaṃ tattha sammici. Yāni kho pana tāni kilānena bhikkhunā parisāyāni yāni passati nissayattha telamatthu panidaṃ tāni paṭiggahetvā sattahaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Missaṃseso kumbhaṇḍe bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesetabbaṃ atha missaṃseso kumbhaṇḍe katvā nivesetabbaṃ orāne ca missaṃseso kumbhaṇḍe vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesetabbaṃ orāne atha missaṃseso kumbhaṇḍe katvā niveseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusakuppito varaṃ chetvā kuppito anattamano ācanteyya ve ācantapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samassataṃ viññāpetvā tattha viyyāhi cīvaraṃ viyyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ aññātako gahapati ve gahapattanī ve cīvaraṃ viyyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tattha viyye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ mahaṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vā dītañca apītañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitaccittañca karotha appeva niyāme mayampi āyasmantānaṃ anupādāyeyyāmīti evañca so bhikkhu vatvā pañcamattaṃ anupādāteyya antamaso punabbatamadampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahāni kataṃ katthagadāmesi paṇāma bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayā na khippitabbaṃ tato ce uttaraṃ na khippeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhako paṇāma yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sampādipeyāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno nūtanaṃ cīvaraṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare na khippeyya seyya ca tassa bhikkhuno kaccitti vā paccayo tena cīvarena vippavaseyya chāratta paramaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cānasaṅkhikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto tassa nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dvāni tatthāyasmante pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā tumhe uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Amāsāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pattassa dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methukāmena sahaseyyaṃ kappeyya. pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu middhukkhimassa uttariñca pañcavijjahethamaddeseyya aññatra viññūhi purisaviggahaena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa gotramanussādhammaṃ āroceyya, bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpataṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ gaṇheyya vigaṇhapeyyavi, pācittiyaṃ. Musāvītiviggo paṭhamā, bhūtukkhimapattapacittiya, pācittiyaṃ. Aññavitakke vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake gilānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā viheshaṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā dhāpakamantāni vā udariyāni udarāpeyya anabhojavigaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā dhāpakamantāni vā udariyāni udarāpeyya anabhojavigaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cinnaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupagaccheyya seyyaṃ ṭhāpeyya yassa chambhito bhavissati so pakkamissatīti, tatheva paccayaṃ katvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anadhammena saṅghikaṃ vihāraṃ na gaḍheyya vā na gaḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyaṃ āhaccapattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mohallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yāva dviraggaṃ sa ākaradhāpanāya ālokasandhiparikammāya dvattiñjadānassa pariyāya appahareti, diṭṭhene adhiṭṭhitabbyaṃ, tato ce uttaraṃ appahareti, piditaṃ adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya vā sañcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtukkhimavikko dutiyā. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvattiyā, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu addhakate suriye bhikkhuniyo āvattiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasaññaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvattiyā aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo gilānī hoti bhikkhuniyā, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddantaṃ vidheyya antamaso kimmantaraṃpi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamminiyo hoti maggo sassaṅkasammato saparibbeyo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddaṃ saṃvidheyya ekamevaṃ abhirūheyya uddhaṃgāminaṃ vā adhogāminaṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ bhikkhunīparibhājitaṃ manāpadaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhe, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddaṃ ekaṃ ekāya raho nisajjaṃ gabbheyya, pācittiyaṃ. Āvattiavikko tatiyā. Agilānena bhikkhunā ekaṃ āvasathabbaṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttaraṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaratthānasamayo cīvarakārasamayo adinnakammanasamayo nivibhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaratthānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭho pāvareyya akaṅkamanena bhikkhunā paṭiggahetabbe, tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvattipattapure paṭiggahetvā tato nīharitvā saddantaṃ vibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu puttāhi vipāvarito anantaratthaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttavaṃ pāvaritaṃ anantaratthen khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭho pāvareyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vīti, cinnaṃ asaddanaṃ bhikkhu Ko tasmā pācittiyaṃ? Yo pana bhikkhu vikāle kataṇīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khāteyya ve bhuñjeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ kataṇīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khāteyya ve bhuñjeyya ve pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni pāṇetaṃ bhojanene seyyathe, neva netaṃ tilamathūpanetam majjhamāsaṃ khiranteti. Yo pana bhikkhu evarūpāni pāṇetaṃ bhojanene agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanāmukhadvāre āhāraṃ āhareyya aññatra udakataṃ tappo, na pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acilakassa ve pārabhijjakassa ve pārabhijjikāya ve sahatthā kataṇīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve thāteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Eha vo sakhi maṃ ve nikkhāmaṃ ve paṇeyyapavissaṃ samādetaṃ saddhipetvā ve addhipetvā ve uyyujjeyya, pacchāvuso tayassaṃ kattha vinissajje vippasso hoti, ekakasmiṃ kattha vinissajjo vippasso hotīti, etadeva paccayaṃ katvā aññaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca nisajja kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metuke menasatthahaparicchanne āsane nisajja kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metuke menasatthā ekaṃ ekāya raho nisajja kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhattuṃ samaṇo santaṃ bhikkhuṃ anabhujja puribhattaṃ ve pacchābhattaṃ ve kulesu carantaṃ āpajjeyya aññatra sameyya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaratthena samayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayo pavāraṇassa ṭhitopi aññatra puna pavāraṇāya aññatra nicca pavāraṇāya tato ce uttarasattiyāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senādasanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Seyya ca tassa bhikkhuno kacciddeva paccayo senāgamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ce uttaravaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañca bhikkhu senāya vasamāno uyyuttikaṃ ve pālakaṃ ve senābyūhaṃ ve anīkadassanaṃ ve gaccheyya, pācittiyaṃ. Acilakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pasāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno vesavano bhikkhu cundaṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu araṇṇadhamme sannāheyya aññatra sameyya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: tiyāgamissa sesagambhānadivasānaṃ sapaṭhamamissa cete aṭṭhantiyamissa uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adinnagamannasamayo vītavuttisamayo ayaṃ tattha samayo. Neva pana bhikkhunā cīvaralabbhena tuppannakaraṇānaṃ aññataraṃ tuppannakaraṇaṃ ādetavvaṃ niraṃ ve kaṭṭhamaṃ ve kalasamaṃ ve anatīci bhikkhu tānaṃ tuppannakaraṇānaṃ aññataraṃ tuppannakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkamaṇāyā ve sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve samacīvaraṃ vikappatvā abhujatherakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisecanaṃ ve sucikaraṃ ve kāyabandhanaṃ ve apanidheyya ve apanidhāpeyya ve antamaso hassapekkhampi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇasampāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ yathādhammaṃ nihātadhikaraṇaṃ punakammāya akhareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jeeṇṇaṃ duttaraṃ āpattaṃ paṭicchadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ ūnavissativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gilāhitaṃ, tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeeṇṇaṃ theyyasattena satthaṃ saṃvidhiyā ekadinamekaṃ paribhuñjeyya antamaso kimmantaraṃpi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metuke menasatthā saṃvidhiyā ekadinamekaṃ paribhuñjeyya antamaso kimmantaraṃpi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhikkhave tathāhaṃ desitaṃ āycināmi, yathā yame antarāyikā dhamme, vata bhikkhave tathā parisevataṃ. Antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā bhagavantaṃ abhicchekkaṇehi sādhu bhagavato abhikkaṇanehi bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhamme vata bhagavatā alañca pāṇatti parisevataṃ. Antarāyāyāti. Evaṃ bhikkhu bhikkhūhi pucchāmi, no tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva daṭṭheyya, samanupassitabbo, tassa pāṭinissaggiyā yeva daṭṭheyyañca, samanupassiyāmi, no cittaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tattha akattanudhammena tathāgataṃ appaṭinissaṭṭhena sataṃ sambhuñjeyya, 20 vaseyya, 25vaseyya, kappeyya pācittiyaṃ, samānatesāpecchī, evaṃ vadeyya. Bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āciṇṇāmi, yathā yeme antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te paṭisevā dhamme laṃ antarāyāya tesa samānatesa bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āvuso samānatesa evaṃ avaca. Bhagavantaṃ abhicchakkhena esathu bhagavantaṃ abhikkaṇanehi bhikkhave evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samānatesa antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevataṃ antarāyāya te evañca so samānatesa bhikkhūhi vuccāmi, no tatheva paggaṇheyya, so samānatesa bhikkhūhi evamassa vacanīyo accattakke te āvuso samānatesa na ceva so bhikkhave satthā appaṭisetabbo, yampiccha ye samānatesa labhante bhikkhūhi sataṃ dviratto tirataṃ sahasseyya sabbadena daccharappare vinassati. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tattha nisetaṃ samānatesa upalappeyya ve upaṭṭhappeyya ve sambhuñceyya ve saha ve seyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇaddhāvato satamā. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhammikaṃ vuccāmi, no evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmattakaṃ paṭisekhissāmi. Vinayadharaṃ paripucchāmi te pācittiyaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ ayaṃ tattha samiccaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamine evaṃ vadeyya, kampane mehi yāvadeva kukkucceyya viheseyya viligheyya saṃvattanti te sakkapattavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavadhyamesā pātimokkhe uddissamine evaṃ vadeyya, ayaṃ byākaradhammo satthagato satthapariyāpanno anavadhyamesaṃ uddisaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhu aññe bhikkhū ciṇṇeyyo nisanno pubbaṃ iminā bhikkhunā dvattakkhataṃ pātimokkhe bhayo tena ca tassa bhikkhunā aññāṇakena mutте addheyyañca tattha āpataṃ āpanno. Tañca yathā dhammo kāretabbo uttare ca samāho āropitabbo. Yaṃ khaṃ pātimokkhe uddissamine na sādhukaṃ atthaṃ katvā manasā karosīti, idaṃ tasmā mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhasu kuppito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhasu kuppito anattamano talasatthakaṃ ugghireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītiseṣena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ etesa muhuttampe apasuppavissatīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacetānaṃ kalahacetanaṃ ubhāsuṃ dadeyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sosāmīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā paccaggeyya na dhamme paccayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinajjhayakathāyaṃ vattamānāya chandaṃ adatvā uttariyasanāpagameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccaggeyya na dhamme paccayaṃ yathā santo taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmeti te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahattham bhikkhave ko aṭṭhamā. Yo pana bhikkhu raññogatiyasambhūti pisatassa anakkhattarijjake anakkhattaratanake pubbe appaṭisaṃviditaṃ atthakameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaviratanasammataṃ vihāraññatra ājīrami ve uggaṇhāpeyya ve pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhunā ratanasammataṃ ve ājīrami ve ājīvasaddhe ve uggahetvā ve na kappetabbā yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha samiccaṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anappucchā vikālakāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ karaṇīyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhamayaṃ ve tantamayaṃ ve visāṇamayaṃ ve kārapeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve kariyamānena addhakulapattakaṃ aññatra hethameyya ananiyataṃ atthakāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve tūlonatthaṃ kārapeyya uttīloṇakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā pariyāminena pamāṇena kāretabbantatrīdha pamāṇanti. Kassa dve vidatthiyo santi. Yattha tassa vidatthetaṃ attakāmāya docetena kampaccatiyaṃ. Khandhapāde cāta pana bhikkhunā kariyāmenena pamāṇena kāretabbantatrīdha pamāṇanti. Kassa ca tassa vidatthiyo saṅkhātā vidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ attakāmāya docetena kampaccatiyaṃ. Vassikassa dīghā pana bhikkhunā kariyāmenena pamāṇena kāretabbantatrīdha pamāṇanti. Kassa cha vidatthiyo saṅkhātā vidatthiyā tiriyaṃ ādittiyā taṃ attakāmāya docetena kampaccatiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacivarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārabheyya atirekaṃ viccetena kampaccatiyaṃ. Tattridaṃ sugatassa sugatacivarapamāṇanti. Kassa nava vidatthiyo saṅkhātavidatthiyā tiriyaṃ taṃ attakāmāya docetena kampaccatiyaṃ. Idaṃ sugatassugatacivarapamāṇaṃ navamā uddesaṃ kho āyasmanto dvenāvuti pācittiyā domhi. Tatthāyasmante pucchāmi kañcita parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcita parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcita parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesā āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattayā hatthato khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā paṭiggahetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusohamhaṃ apaccaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemeti. Bhikkhu pana vākulesu nimantetabbañcanti tatra ce bhikkhū neva sesāmena rūpāṭṭhitā honti idha supatiṭṭhā idha attananti tatte tehi bhikkhūhi sabbhikkhūhi apasatthitabbī apasakkatvā bhagini yeva bhikkhū bhuñjati te ekassu yeva bhikkhū bhuñjati te pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girihaṃ āvusohamhaṃ apaccamha asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemeti. Yāni kho pana tāni sikkhāsamaddhāni karaṇīyāni. Yo pana bhikkhu sikkhāsamaddhesu girihesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā paṭiggahetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusohamhaṃ apaccaṃ asappāyaṃ taṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemeti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni saparibhāyāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā me sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya ve bhuñjeyya ve pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusohamhaṃ apaccaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemeti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kañcita parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcita parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcita parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasate tisikkhāya dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalāni visessamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārūpessamiti sikkhā karaṇīyā. Sappuriṭṭhajano antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Sappuriṭṭhajano antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Sosaṃvutto antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Sosaṃvutto antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakkāyo antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakkāyo antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjhācikāyo antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhācikāyo antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissamiti sikkhā karaṇīyā. Ujjhācikavaggo dutiyo. Na khambhakato antaraghare gamissamiti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare Karaṇīyasamattacittametassakaraṇīyaṃ akuṇṭhitaṃ. Trakkhare kāmesamattacittametassakaraṇīyaṃ akuṇṭhitaṃ. Trakkhare nisinnisamatassakaraṇīyaṃ akuṭṭhikayaṃ. Trakkhare kāmesamattacittametassakaraṇīyaṃ appalatikayaṃ. Trakkhare karaṇīyaṃ cāpi sattesarūpaṃ sakkaccaṃ maṇṇapataṃ paṭiggahesamatassakaraṇīyaṃ maṇṇapataṃ paṭiggahesamatassakaraṇīyaṃ samasupakkhamaṇṇapataṃ paṭiggahesamatassakaraṇīyaṃ samatitthikammaṇṇapataṃ paṭiggahesamatassakaraṇīyaṃ maṇṇapataṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ pattassanimaṇṇapataṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ sabbadinnaṃ maṇṇapataṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ samasupakkham naṭṭhapataṃ amatatavamaṇṇapataṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na soppaṃ vicañcanaṃ vi attanena paṭicca tesāmi bhiyyokamyataṃ upādiyatacittametassakaraṇīyaṃ na soppaṃ vi attano atthāya viññāpetvā bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na ojjhanasaññiparisampadaṃ ālokesamatassakaraṇīyaṃ na te mahantaṃ ālopaṅkāresamattacittametassakaraṇīyaṃ. Bhagavato tatiyaṃ Catutthaṃ na anahate kappale mukhadvāraṃ vivaresamattacittametassakaraṇīyaṃ na koccamino sabbe addhamukhe pakkhipesamattacittametassakaraṇīyaṃ kappale na mukhena byāharesamattacittametassakaraṇīyaṃ na paṇḍuke pakkaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na kappaḷavacchedakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na avaguṇakārakaṃ karaṇīyaṃ na hatthanathunakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na saddavakkārakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na capucapukārakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na capucapukārakaṃ karaṇīyaṃ na sorosarokārakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na hatthanillehakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na pattanillehakaṃ karaṇīyaṃ na ottanillehakaṃ bhūjisamattacittametassakaraṇīyaṃ na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahesamatassakaraṇīyaṃ na sassatakaṃ pattadhavanaṃ antaraghare chādesamattacittametassakaraṇīyaṃ samataṃ sabbaññutapaṭisaṃyuttaṃ na chattāpāṇesa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na taṇhapāṇesa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na satthapāṇesa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na āvudhapāṇesa desesamatassakaraṇīyaṃ. Sorosarovako chatthā na padhukarolasa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na upāhanarolasa na yānagatassa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na sayanagatassa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na pallatthikāya nisannassa desesamatassakaraṇīyaṃ na veṭhitasesassa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na akuṇṭhitasesassa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na chameyya nisīdatvā āsane nisannassa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na nīce āsane nisīdatvā akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na ṭhitā nisannassa akilena saddhammaṃ desesamatassakaraṇīyaṃ na pacchāto gacchanto purato gacchantassa karaṇīyaṃ na appaṭṭhena gacchanto paṭṭhena gacchantassa karaṇīyaṃ tarattha na ṭhitā akileno uccāraṃ vippassavaṃ vikāresamatassakaraṇīyaṃ na harate akileno uccāraṃ vippassavaṃ vikālaṃ vikāresamatassakaraṇīyaṃ na udake akileno uccāraṃ vippassavaṃ vikālaṃ vikāresamatassakaraṇīyaṃ. Tayopakanaka na ṭhitā padhukkaveko sattamo uddiṭṭhako āyasmanto pañcasate sekhiyadhamme. Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhi? Pārisuddhitāyasmanto sekhiyā na ṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathādhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppanno pana naṃ adhikaraṇaṃ sammukhāvinayo detabbo, sattevinayo detabbo, amūḷhavinayo detabbo, pariññāya kāretabbaṃ. Yebhuyyasikā appayassikā. Tena vata rakkho te uddiṭṭhaṃ āyasmanto sataṃ adhikaraṇasamatthattomi. Tatthāyasman te pucchāmi kaccittha parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Parisuddhi tāyasmanto tasmā tuyhaṃ evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamatthattomi. Natthidāni uddiṭṭhaṃ āyasmanto nidanaṃ uddiṭṭhaṃ cattāro pārājikatthomi. Uddiṭṭhaṃ therā sataṃ disesatthāmi. Uddiṭṭhaṃ dve aniyatatthomi. Uddiṭṭhaṃ dasaṃ nissaggiyā pācittiyatthāmi. Uddiṭṭhaṃ dvenavuti pācittiyatthāmi. Uddiṭṭhaṃ cattāro pāriccetaniyatthomi. Uddiṭṭhaṃ pañcasate sekhiyatthāmi. Uddiṭṭhaṃ sataṃ adhikaraṇasamatthattomi. Tassa bhagavato sotthāgataṃ sotthāpariyāpannaṃ anuvattimessaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi samudamminehi avivattamminehi sikkhitabbanti. Vuṭṭhāraṃ tesa. Niṭṭhitaṃ bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Yo cāvaṃ navayanete na so rakkhati gokaṇaṃ evaṃ sīlaṃ ajīṇato. Kusalaṃ kāyasaṃ varaṃ បុគ្គលណាមិនស្គាល់ពរ បុគ្គលនោះនឹងរក្សាវង្សគោដំណេចបាន យ៉ាងណាមិញ ភិក្ខុណាមិនស្គាល់សីល ភិក្ខុនោះនឹងរក្សាសេចក្តីសង្គ្រោះក្នុងសីលដំណេចបាន យ៉ាងនោះដែរ Pamodamhi ca suttante abhidhamme ca tavate vinaye avinatamhi. បើទោះជាព្រះសូត្រនិងព្រះអភិធម្មសព្វសូត្រអស់ទៅហើយ តែបើព្រះវិន័យមិនទាន់វិនិច្ឆ័យនៅឡើយទេ ព្រះសាសនាឈ្មោះថាថេរតទៅទៀតបាន Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. មង្គលទាំងពួង ຈົ່ງមានដល់អ្នក Rakkhantu sabbadevatā. សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នកសព្វពុទ្ធានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ សព្វធម្មានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង សព្វសង្ឃា នុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធា សទ្ធា bhavantu te. សួស្តីទាំងឡាយຈົ່ងមានដល់អ្នកឲ្យបានសុខកាយសុខវេលា Sādhu, sādhu, sādhu. Ye ca dhamme atītā ca, ye ca dhamme paccuppannā ca, ye dhamme ahaṃ vandāmi sabbadā. ព្រះធម៌ទាំងឡាយឯណា របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលនិព្វានកន្លងទៅហើយក្តី ព្រះធម៌ទាំងឡាយឯណា ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងមានមកក្នុងកាលខាងមុខក្តី ព្រះធម៌ទាំងឡាយឯណាដែលជាធម៌របស់ព្រះសម្មា ទ្រង់ប្រដិស្ថានទុកក្នុងកាលសព្វថ្ងៃនេះក្តី ខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំនៅទាំងឡាយនោះគ្រប់កាលទាំងហ្វូង ទោសឯណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លាំងភ្លាស់ ព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា សូមអនុមោទនាបុណ្យ ក្រោយអំពីលោកតាលោកយាយ ដូចជាអ៊ំពូមីងប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាបានស្ដាប់ ណា ភិក្ខុបាលីមកនៅក្នុងគណៈពេលនេះ ឧបាសិកាតាត់យូ ព្រមទាំងកូនចៅញាតិមិត្តក្រុមវេន ថ្ងៃ 6 កើត ផ្គត់ផ្គង់ចង្ហាន់ព្រះសង្ឃ វត្តនិគ្រោធវ័ន គល់ទទឹង បូជាភិក្ខុបាលីមកចំនួនទឹកប្រាក់ណា 30 ម៉ឺនរៀល ហើយពុទ្ធបរិស័ទណា តាមរយៈខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំបាទរាប់ហ្នឹង គឺថាបូជាពធ 73 ម៉ឺន និង 30 ដុល្លារ ហើយទូពីនិយាយមិញទៀត គឺបូជាពធ 50 ម៉ឺនរៀលទៀត បាទ ហើយលោកស្រីឈុនសាមីឌី បូជាពធណា ភិក្ខុបាលីមកណា 10 ម៉ឺនរៀលផងដែរ។ កប្បយវត្ថុទាំងអស់នេះ ខ្ញុំកណ្ដាលនឹងទុកដាក់ក្នុងដៃកប្បយការកៈរបស់លោកម្ចាស់។ គ្រូសុភាព មករកដល់ អលោកគ្រូវជ្របញ្ញា គ្រូសុភាព បូជាវធម៌ភិក្ខុបរិមោ ចំនួន 100 ដុល្លារផងដែរ។ កប្បយវត្ថុទាំងអស់នេះ ខ្ញុំកណានឹងទុកដាក់ក្នុងដៃកប្បយការកៈរបស់លោកម្ចាស់។ សូមលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិមន្តប្រើប្រាស់បច្ច័យបួនតែម្យ៉ាង ដើម្បីបានសម្រេចជាបុណ្យជាកុសលដល់ខ្ញុំកណាទាំងឡាយផង ដោយបុព្វការីជនរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គដែលចែកឋានទៅផងណា។ សូមអនុមោទនា។ Idaṃ no puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. រីបុណ្យកុសលទាំងឡាយទាំងពួង ដែលខ្ញុំប្រកាសណាទាំងឡាយបានបំពេញហើយនេះ សូមបានជាបច្ច័យនៃព្រះនិព្វាន។ សូមអនុមោទនាបុណ្យ។ Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ na vācā manasā tidassesugataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbebhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye nantu te vyakantvā nivedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā jīvantā arahe bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. សូមអនុមោទនាបុណ្យ។ បាទ អញ្ចឹងគឺការរតនាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គស្វាធ្យាយនៅព្រះភិក្ខុបរិមោក ដែលជាព្រះវិន័យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គបានសម្ដែងហើយ បើគិតពីបិដកគឺពីក្បាលលេខ 1 រហូតដល់លេខ 14 ណា។ អញ្ចឹងគឺបានចប់ហើយ ប្រកបដោយសេចក្តីគោរពរបស់ពុទ្ធបរិស័ទផងដែរ។ បាទ អញ្ចឹងគឺកម្មវិធីជាបន្តបន្ទាប់ក៏